about the usefulness of reading. This word reading, someone hear this word, think boring. I'm not interested. Someone hear this word or think that wonderful. I'm going to cozy to read in night all night. All night. You don't sleep. But I hear this word, I am so sleepy. So reading make my feeling so sleepy when I open the book. Just saying, reading is an important of life. Sometimes the habit of reading is a hobby of individuals who learn to know something and familiar and reduce boredom. Some people read a book to find solution to problems they are facing in their life. This time, here are four key usefulness of reading a book. Firstly, the reading a book gives us a broader understanding, a broader knowledge. Why I say that? Because when we read more books, read more and more, we can get more information, can develop our knowledge, and can decide to do something clearly. The habit of reading also increase our knowledge and make us an intellectual and sensible person. Not only that, reading a book is the key to learning. It is a skill that everyone should develop in their life. The ability to read enables us to discover new facts and reflect and open the door to new world of ideas, story and opportunities. We can gather important information and use it in the right direction to perform various tasks in our life. We get to know the people of the different culture, different religion, and much more. For example, we want to know about the people around the world. We can know the detail of their culture, religion, and geographical locations through reading. Me disappointed. Hello everyone. Hello teacher. I'm from Latin. I'm very happy. I want to tell about secondary reading. Keep your dream. I dream that. Singular exercise in the running. I running in the morning.
I reading in the morning. I watch this the English English in the morning. in the morning. I how they exercise in the reading the book. Certainly reading the task. The morning is full. Second, I want happy in the morning, interesting. Yeah. Thank you, Thank you for attending. Secondly, we want to tell you that when you read can keep your brain healthy. Regular exercise keep your body and mind healthy. Likewise, regular read book is also it's an exercise that keeps have your brain healthy too. And thirdly, I want to tell you that reading reduces stress. When you focus on reading of 15 or 30 minutes, you can eventually forget about complete issues. Books can bring joy in your daily life. On study found that when a person spends 6 minutes to read a book, it can reduce stress and anxiety can go away. And finally, reading it will be a great example for children. Holding a book is a good thing. It's a good thing that we should not overlook. Particularly, children will learn to look at this habit and they can follow us. The habit of reading books, regular but can also have a positive effect people around you and encourage others to love reading. In my conclusion, we should develop this skill, read more and more, and make regular in our life. Because it will be a good example for the other people and it's a good way to develop our knowledge. Thank you for listening. No way. I want to know about reading. I know about you speaking about important of reading, but I want to know this one thing about reading in lesson. That what if we had no reading anything in living? What will have happened in our life? You understand? What if we have no reading in living? What will happen in our life in the future? Con thủ đô này. Con sẽ là Học dạ không đấy. in their life, if they have no read
We know that when we children, you cannot pass exams, cannot make happy in our life because nụ bên này nè chứ ai đi trường ra được không chỉ vớt hai có miên hoặc là con được không chỉ vớt bàn này Wow. Em Tỏ cái gì đó. rồi. Have any question? Nghe nói. Cảm ơn vui. No. No question, yeah. I had question. How we make us unhappy when we read book? How we make us unhappy, unhappy, you know? When we read book. when we read book When we read book. when When we read book, you know? How we make us unhappy. I don't know your habit, but I know my feeling that when I open the book, I always repeat because I don't know what I'm doing regularly. I just know that the book can make me sleepy. Thầy nó cho sắc vậy. Hỏi xu cái xu tiền. Hello. Why I don't understand what you say everything right? You cannot understand because you are is lazy to read. Cái này là cột bậc thiên công là ốc miên nơi lại gì và đặt chia cái ca sai chuyên nơi lại một sai rồi đấy pro sân bảo ban một tụ tiếp còn không một tốt đại của và sân chỉ cái ca để trăng bộ sai từ cái mơ để ca bộ sai ban cái đặt một tụ ảo và nơi sẽ có chia lái gì vậy người ta vậy miền cục trong trong nước bàn tay còn mình ban là bộ sai một tụ một chiếc xe tụ nè là bộ sai xe nè tụ bộ sai xe chứ nè thôi không phát riêng dừng gọi anh dừng thợ làm bộ sai máu tụi mình sử dụng dạng này dừng thôi dừng cháy nhà nắng chia rừng bỏ dừng ai từ sao dừng hai tiếp mua miền thì mình khó khăn bàn tay bờ dừng miền trong nước bàn tay bờ dừng được ban làm một bộ sai nên ha tụ bay ha trong nước à sạc cam cả na lại nha đó là bà con việc đắng này của nơi sạc con chi lấy được kia
ក្នុងថ្នាក់យើងក៏ដូចគ្នាដែរប្រកាសជាមានក្រុមណាមួយអសកម្មមានអង្គណាមួយអសកម្មពួកអីបើសិនជាចេះលោកនឹងជួយធ្វើប៉ុន្តែបើពេលខ្លះលោកអត់ចេះណាអត់ចេះអង់គ្លេសអត់ចេះអីហ្នឹងវាថារបៀបវាថាមិនដឹងនិយាយថាម៉េចទេពេលអញ្ចឹងមិនដឹងនិយាយថាម៉េចមិនដឹងថាចូលរួមគំនិតជាមួយគេយ៉ាងម៉េចទៅពេលអញ្ចឹងមិនដឹងថាក្នុងកិច្ចការក្រុមវាមានភាពលំបាកហើយមិនដឹងថាពេញចន្លោះខ្វះខាតយ៉ាងណាទេអញ្ចឹងមិនថាពេលដែលឡើងបកស្រាយគឺត្រូវតែគ្រប់ក្រុមទាំងអស់អត់មានអវត្តមានទេចង់ឲ្យអញ្ចឹងអត់មានថាអង្គការនៅតុកហើយដល់ពេលត្រូវគេស៊ូឡើងមកឆ្លើយដោយព្រះអង្គលីមហើយដើរទៅវិញអាហ្នឹងមានថាកិច្ចការរបស់យើងក្រុមរបស់យើងវាអសកម្មយល់ទេវាអសកម្មមិនដឹងថាពេលខ្លះយើងមិនគោរពទូនាទីខ្លួនឯងផងយល់កណាមិនមែនឡើងមកនិយាយអញ្ចឹងកណានេះឃើញយើងឡើងបកស្រាយអីល្អហើយប៉ុន្តែសំខាន់មានក្រុមក្នុងនឹងហើយត្រូវឡើងមកបកស្រាយហើយពេលដែលគេស៊ូគេអីយើងត្រូវឆ្លើយឲ្យគេឬក៏ឆ្លើយមិនរួចយើងអាចថាស្វែងរកឆ្លើយទៅពេលក្រោយថែមទៀតឬក៏ថាមានរូបជាក្រោយទៀតដាក់តែអញ្ចឹងយើងអាចឆ្លើយបន្ថែមទៀតប្រសិនបើឥឡូវយើងឃើញសកម្មភាពថាពីអង្គនេះឡើងមកនិយាយដល់ពេលគេស៊ូមកស្រាប់តែព្រះអង្គលេងឡើងមកនិយាយបន្តិចបានដើរទៅវិញតើសកម្មភាពហ្នឹងវាមិនយល់វាចឹងថាសូមធ្វើម៉េចគ្រប់ក្រុមទាំងអស់ឡើងមកបកស្រាយទោះចេញមិនចេញក៏យើងជួយគ្នាដែរសូម្បីតែឡើងប្រេសិននៅស្កលជាឡៃបើអ្នកនឹងនិយាយមិនកើតក្រុមទាំងអស់អង្គណាដែលឆ្លៀសវិញគឺត្រូវជួយនិយាយពួកអីពួកជាបន្ទុកកិច្ចការណាទុកកិច្ចការនិយាយមិនកើតអីមិនកើតយើងឆ្លៀសវិញជាងគេគឺត្រូវបកស្រាយណាត្រូវបកស្រាយបន្ថែមឬអង្គណាដែលឆ្លើយមិនរួចដោយអង្គគ្រីចឹងមកប្រហែលអង្គទៀតលោកអត់ឆ្លើយទៅនឹងទៅអង្គគ្រីនឹងនិយាយស៊ូនឹងឆ្លើយណាហើយឆ្លើយដល់ពេលអញ្ចឹងមានថាទោះបីកូនក្រុមលោកមិនបានយ៉ាងណាអីយ៉ាងណាក៏លោកបង្កើនបន្ទុកកូនក្រុមឲ្យដែរណាបង្កើនបន្ទុកដែរពួកអីបើថាបកូនក្រុមខ្លួនឯងឆ្លើយបានឯកើតមេក្រុមជាអ្នកទទួលខុសត្រូវឆ្លើយរ៉ាប់រងចំនួនអង្គណាដែលឆ្លៀសវិញគឺត្រូវឆ្លើយចឹងឯងមិនមែនតែមេក្រុមទេណាអង្គណាដែលយល់ដឹងពីទាំងអស់ហ្នឹងគឺត្រូវតែឡើងមកឆ្លើយណាត្រូវតែឆ្លើយញ៉ាពួកអីពួកបន្ទុកហ្នឹងបានទាំងអស់គ្នាចឹងបានថាពេលខ្លះនៅសាកលវិទ្យាល័យក្តីនៅនេះក្តីគេថាហេតុអីបានគេឡើងបកស្រាយទៅអង្គថាបានបន្ទុកទៀតអង្គថាបានបន្ទុក4ណាក៏បាច់ឆ្ងល់មូលហេតុហ្នឹងសិក្សាស្វែងយល់ខ្លួនឯងតាមចំណុចហ្នឹងណាហើយអង្គណាដែលពិបាកនិយាយក្តីគឺមានភាពអសកម្មយ៉ាងម៉េចថាយើងខ្វះខាតសិក្សាបន្ថែមដល់ពេលយើងឡើងមកនិយាយថានិយាយមិនកើតអីកើតច្រឡំខ្មែរខ្លះអង់គ្លេសខ្លះណាយើងកើតខ្លះយើងកើតអីទៅអាតិខលហ្នឹងវាមានច្រើនផងអីផងទៅដល់ពេលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យនិយាយរបស់យើងវាអសកម្មមានថាវាមិនបានមកប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ក៏យើងបានមកបង្ហាញនៅមុខណាមិត្តភក្តិយើងដែរណាបង្ហាញនៅមុខមិត្តភក្តិយើងដែរទាំងអង់គ្លេសក្តីអីក្តីយើងហាត់សមតាមប៉ុណ្ណឹងទៅគណៈកថាឡើងដល់ស្គាល់ជាឡៃគឺអត់មានភាពលំបាកអត់មានខាយបអាអ្នកណាអីអត់ទេគឺត្រូវឡើងមកយើងនិយាយខាងទៅវិញមកអញ្ចឹងបានថាធ្វើម៉េចគ្រប់ក្រុមទាំងអស់ពេលដែលដាក់កិច្ចការហើយសូមមកឡើងមកបកស្រាយទាំងអស់ណាសូមបកស្រាយឡើងមកនេះទាំងអស់អង្គមកបកស្រាយមកព្រោះបើសិនជាគ្រូធំគាត់ដាក់ក្រុមនេះល្អដាក់បន្ទុកណាខែនេះប្រហែល20បន្ទុកឬក៏40បន្ទុកអញ្ចឹងបាន39ណាក្រុមនេះបាន39ក្រុមមួយទៀតមកអង្គខ្លះឡើងមកបានបកស្រាយអង្គខ្លះបាន35អង្គខ្លះនៅកប់អត់បានឡើងបកស្រាយបាន30ពុតអីហ្នឹងអាហ្នឹងភាសាយើងអត់បានឡើងបកស្រាយបន្ទុកដែលយើងឡើងមកនិយាយណាបន្ទុកដែលយើងឡើងមកនិយាយអាហ្នឹងនៅស្គាល់យើងហើយទាំងសំខាន់ឧទាហរណ៍កិច្ចការងារក្រុមចោះសូមនិយាយមក